Yollarını, ardından nefeslerini keseceğiz. Asla durmayacağız. Devam edeceğiz. Duracağımız tek şey ecelimiz olacak. Altlar, şimdi fethe yürüyeceğimiz yeni hedefimiz Çotluhisar'dır. Osman her şeyini kaybedecek. En mahir savaşçıları, en usta okçuları hazırlayıp mührü alacağız. Bizim meselemiz her daim olduğu gibi fetihtir. Hadi! Osman bir oyun peşindedir Celale. Ama ne olduğunu öğreneceğiz. Anahtarı burasıdır bey. Burayı alırsak gerisi çözülür. Osman'ın hanesinden akıttığın her kan seni akla bir adım daha yürütecek. Bizim topraklarımız her daim ataş çemberindedir. Niyetler için daha çok güç gerek. Sizin gücünüz gerek Valide Sultanım. Bu topraklar hiçbir daim düşmansız olmayacaktır. Şark sarılı, harp zorlu. Beşikir yanıyor. Karargahım yanıyor. Ataşın senin cehennemin olacak.